Яркие сценические образы, соответствующие нашим народным традициям. Крымско-татарская традиционная хореография, интересные и оригинальные постановки. Все это детский фольклорный ансамбль «Хаял». Большим отчетным концертом и новой программой воспитанники ансамбля порадовали жителей поселка Зуя. Около 70 детей в возрасте от 4 до 16 лет продемонстрировали свое мастерство. Я не так давно хожу в Хаял, но, но полюбил свою группу, свой коллектив и, и первый раз вышел на, на, на сцену большую. Земфира oca, sağ oluñız. Я пошла на крымско-татарские танцы, потому что хотела знать нашу культуру, наши традиции. Э, Земфира oca нам открыла красоту и, э, и мир крымско-татарских танцев. В Хаяле я нашла много друзей, и мы стали большой дружной семьей. Я более пяти лет занимаюсь э, крымско-татарскими танцами в ансамбле «Хаял». Сегодня у нас прошел отчетный концерт, к которому мы готовились целый год. Было очень много усилий, разных эмоций. И именно сегодня я получила прилив энергии и поняла то, что мне нужно стремиться к тому, что мне нравится. Детский фольклорный ансамбль «Хаял» был создан 7 лет назад талантливым танцором, хореографом Надиром Мустафаевым. Идею сына поддержала Земфира Мустафаева, за плечами которой многолетний опыт работы в фольклорном ансамбле «Крым». Сегодня у «Хаял» 5 успешно развивающихся филиалов. Bizim maqsadımız, balaçıqlarımızğa sanatqa sevgi aşlamaqtır. Onıñ içün biz çalışıp o işni yapamız, öz bilgimizni balalarğa ögretemiz. Er yıl kontsert yapamız ve bu yıl da böyle balaban kontsert yaptıq. Balalarğa çoq sağ ol aytmağa isteyim, ana-babalarğa çoq sağ ol aytmağa isteyim. Balalar çoq becerip, öz istidatını kösterdiler. Daa bizde haniler topluğı açıldı ve olarğa da çoq maşalla aytmağa isteyim. Pek öyle dalapkerler, aqiqiy qırımtatar qadınları. Дебют старшей группы ансамбля «Хаял» Ханилеры стал настоящей изюминкой вечера. На протяжении года женщины старше 50 лет обучались крымско-татарским национальным танцам под руководством Земфиры Мустафаевой. Bek qasevetlendik, nasıl keçer eken? Sağ olsun bizim Zemfira ocamızğa, sağ olsun bizim güzel Hayal hanilerge, bek yahşı oynadılar, pek güzel çıqtılar sahnege. Men bilesem, eñ yaraştı olarğa bizim kıyafetlerimiz, o qadar ğayçı qırımtatar kıyafetleri, o qadar dülber, o qadar açtı olarnıñ qırımtatar göñülin. Açıq betlerini, yüzlerini, güzelligini kelecekte biz başqa sahnelerge de çıqarıq bu qadınlarnen, ümüt etemiz, ve körsetirdan güzel-güzel qırımtatar oyunlarını. Украсили вечер своим выступлением именитые крымско-татарские артисты Асие Сале и Дилявер Османов. Men eminim, bu balaçıqlar bir de bir künde büyük sanalarğa çıqıp mına böyle iştirak eterler ve öz sanatımıznı büyük-büyük seviyege kösterip, bütün dünyağa köstererler. Ansamblni hayırlayım, ocalarnı hayırlayım, maşalla ocalarına, maşalla balaçıqlarımızğa, maşalla bizim hayalımızğa. Гости вечера и родители воспитанников ансамбля «Хаял» остались в восторге от концерта. Каждое выступление провожали бурными аплодисментами. Они почувствовали гордость и радость за маленьких талантливых артистов. Bek memnun qaldım. Maşalla balalarımızğa, maşalla analarğa, babalarğa, bitalarğa, qartbabalarğa bek quvandım. Yaşasın halqımız. Kiçkeneçikler, ne dayın deyim sizge, bal, şeker, şerbet. Ana-babalar bek ğururlanadırlar, çünki bir zere balaçıqlar o qadar güzel oynadılar, taacip bir şey. Men iç ümüt etmez edim, bir zere balalar bir-birine baqıp, ulejni oynamaq. Maşallah, maşallah. Мы очень рады, что у нас в Зуе есть возможность ходить на такой замечательный, в такой замечательный ансамбль «Хаял» крымско-татарского народного танца. Наш сын ходит уже один год сюда, сегодня состоялся его дебют. Очень большая благодарность Земфире Оджа за ее вклад и развитие нашей культуры и нашего народа. Sağ oluñ, bar oluñ kontsertiñiz içün. Sağ oluñ, bizim türküler içün, bizim oyunlar içün. Kostümlarını pek begendik, oyunlarını pek begendik. Er kes can-yürekten bizni hoşladı. Отчетные концерты планируются также и в других филиалах детского фольклорного ансамбля «Хаял». 2 июля в Бешаран-Атар, 4 июля в Буюк-Онлар, 6 июля в Куру-Узень. Yaşa, yaşa benim halkım. Yaşa.